Tahukah kamu taman 2 tetradaktila atau pemakan semut? Ya, ia adalah hewan pemakan serangga yang ditemukan di Amerika Tengah dan Selatan. Hewan ini memiliki badan kecil dengan panjang sekitar 1 meter dan tinggi sekitar 50 cm. Umur hidupnya dapat mencapai sekitar 9 tahun di alam liar. Taman 2 tetradaktila memiliki cakar yang kuat dan lidah yang panjang untuk menangkap serangga yang menjadi makanannya. Hewan ini juga mampu memanjat pohon untuk mencari makanan. Meskipun taman 2 tetradaktila tidak dianggap sebagai spesies yang terancam punah, habitat alaminya terus terancam oleh perubahan lingkungan dan perburuan oleh manusia.